Leiset a hin thil kidang le datmo um kiti ho hi adim adoh simsen lou aumin, chujongle thingphung jat chom chom le kidang tahtah jong adimset in, abang chu isat koh a ahile, athinga kona thisan hung longdoh banga anai asan jeng jong aumin, abang chu a color kihal polsel a, aisoh banga arong jat chom chom kihal ti ho le, abang chu athingga agot a apukeh teng akin ngei dan chu cannonball kiti masang laiya ana kisem le ana kimang bomb kapna ho gin chan chan a ging jou jong aum kit in ahi. Hiche ho hi mihem sem lamdang le magic kiti ho ahipon, ama asa mong mong a semtil a kona umsa thil kidang mong mong ahin, mihem hetna le chihna maimai a vet dingin thil kidang mama khat chu ahi. Tuni a hin vannoiya thingphung kidang ho lah a nga tobang ana sei u hitin. Aban ichal masang un channel hi subscribe bol nailou hon subscribe nahin bolpeh peh diuvin kahin tem kit uve. Isei ma bang un subscribe bol man hi free ahin, jongle channel hi nasatah a kithopi a hung pang ding ahi. Akhatna dingin Dragon Blood Tree kiti hi gave u hite. Eiho gamdung a jong thingphung abang khu isat le anai thisan banga san hung longdoh ji aum sausau ding ahin. Ahinlah chuti tah in akihamu pon atam pon ahi. Hiche banga chun chulaiya kimu Dragon Blood Tree kiti jong hi thing kidang tah khat ahin, Yemen gam a Socotra twikol gamsung bou a keh a, hiche lai mun bou a ho kimu ahi. Abah ho chu satin akung a kona abah ajamdoh bang khun ajamdoh in akijah in, athing nai hi dragon thi toh akilou e ati jeh un Dragon Blood Tree akisah in ahi. Dragon thi chu eihon imu khah u jong ahi deh pon, hijongle miching mithem hon amu khah uva asahpeh u jong hi intin, hijeh a chu amaho sah dan banga chu ikou mai diu ahi. Socotra twikol hi agam a thingphung hampa ima kidang tahtah umna ahi jeh ahin, minthang tah khat ana hin, Alien Island tin jong akou un ahi. Ajeh chu hiche muna kimu gancha, ganhing le thing le go hampa louhing ho hi leiset mun danga kimu lou tampi ajaovin ahi. Abah satin banga akijahdohna pen hin nisa sat nasatah le thohhah tah ho a kona jong ahoidoh thei in, athingna jong tamtah ahi kit jeh chun athing chu asuhing jingin, twi angaichatna ding ho hatah asulhom be in, twikholna lamin hatah in akithopi in ahi. Athingphung akidanna pen khat chu ahi kit le, athing hi akitan teng le athinga kona chun athisan banga satah anai santhet ahung longdoh jin, hiche hi Dragon Blood tia jong ahet u ahi. Ahile ipi dinga anai chu san ahidem ti hi dohna khat chu ahi. Scientist ho seidan in hiche anai ho hin athing chu itihama akisuhkhahna, natna jat chom chom alut theina lah ho a kon ahuhdoh tua pang ahi atiuvin ahi. Tukhang ahin hiche thingnai ho hi thil jat chom chom in jong amang tauvin, ahinlah gollui lai Greek ho, Roman ho le Arab civilization ho chun lou le ai semnan jong amang un, thil jihna, painting, color semna le magic ima ho bolna mun a manchah jat chom chom khat in jong ana mang un ahi. Ahinla vangset umtah in hiche Dragon Blood Tree kiti ho hi amangchai pai ding ahitan, ajeh chu agam le go umdan ho akikhel in, agam a thing ima kihaphuh jeh le agam a hampa louhing ho gancha iman aha neh mang val tah jeh in gam ho asa deudeu tan ahi. Hiche thingphung ho hi phatecha akiven tup louva ahile kum 10, 20 kikah a jong mangpai jeng thei ahi tin scientist hon jong gihna ana nei un ahi. Chuteng hiche thingphung ho hi alekha le alim bouvin um tan tin, atah a mu ding hung um talou ding tina ahi. Dragon Blood Tree hi thingphung maimai ahipon, leiset a dinga agou manlu tah khat jong hi ahi. Anina dingin Rainbow Eucalyptus kiti hi thingphung jat khat, athingphung ajolpi pen hi rainbow bangin color jat chom chom akihal pol thet in, chukeu hilouvin hiche thingphung hin a color hi season dungjuiyin jong akhel thei in, magic uma kisem hile akilom louvin ahi. Athingphung hi mun jouse in jong akeh kit pon, gam phabep Philippines, Indonesia le Papua New Guinea gam ho bou ahin akeh in, mun akiup le mun satna mun ho hi akehna dingin angai dehset in ahi. Athing ho arong kihal a akikhel lele na jeh hi bark shedding ti chu ahoh kikhe jeh ahi pen in, athing hi kijom deudeu in ahoh akikhe jing jeh in, ahoh thah thah ahin semdoh jin ahi. Hiche ahoh thah ho chu apatna pen in a eng in aban le blue, purple, orange, red ti ho in ahung kikhel kit jin ahi. Ajeh chu ahoh chu apumpi a thakhat a kikhe hilouvin, ahoh amun chom chom chu akikhe phat jat chom chom ahi kit jeh chun, chutia akihalna lama chu athing color chu rainbow type a ahin semdoh ji ahi. Athing hi feet 100 a kona 250 chan ho in asang jouvin, kum chengin feet 5 a konin feet 6 ti ho akhang jin ahi. Mi abangin hiche thing hin gollui thusim anei a, athing hi atheng ahilouleh vangphatna le chamna hinlhut thei ahi tia hi atahsan u ahi. Ahinla scientist hon vang hiche hi angaina a thilsem kidang mong khat ahi atiuvin ahi. Hiche thing ho hi tampi aum nalaiyin ahinla mun jousea akeh lou jeh hin phate ivettup louleh gangchel a hung mangthah kit jeng thei ahi. Athumna dingin baobab tree kiti hi gave kit ute. Hiche thingphung hi abungbu lama keh hile akilomin, kum asang asanga sim ahing theiyin, asunga hin tui liter lakh 1 chan jong apo thei in ahi. Baobab tree hi Tree of Life tin jong akihen, Africa, Madagascar le Australia hicheng gam thum ho bou ahin akeh in ahi. Abah ho hi achung lama konin ahung kailha kit un, tol alhun teng chea kona chun ajung athah semdoh kit un. Hijeh hin ama hi upside down tree tin jong aheuvin ahi. Baobab thingphung ho hi kum 1000 a kona 6000 chan ho hi ahing jouvin, chuti ahile tua ahing nalai ho jong hi mihemte songko hoa ana chen masang pehpeh uva kona ana um tina ahi. Gamsatna mun, tui hahsatna mun hoa hiche thingphung hi tui kholna, tuikul danin apangin, nichang sat teng gamsa le mihem ho kihinsonan apangin ahi. Africa gam mi tampi in hiche thingphung hi athengin agelun, masanglai apu apateu lhagao ho hiche thingphung hoa hi cheng u ahi tia tahsan u ahi. Athingphung hin aga jong anei kit in, vitamin C neitah jong ahi kit in ahi. Athing le ana hi anini honin lou le ai semnan jong akimangin, baobab thing alen tahtah abang chu athing homsung ho chu chenna, gina, touna in jong aneiyun ahi. Climate change le mihemte lunggel theplou jeh in hiche thingphung alui tahtah ho tampi hi akisumang tan, phate ventup ahilouleh abona hung mangthah jeng thei kit ma ahi. Alina dingin cannonball tree kiti hi gave kit ute. Hiche thingphung hin apah hoitah aneiyin, hiche athingpah anam chu nikhat sung jengin jong akikhelkhel jin ahi. Chukeu seh chu ahipon aga ho chu agot a, akhilhah tengle apohkeh jin, apoh gin chu ahat dan cannon shoot kiti bomb kapna masang laiya ana kimang ho gin toh akibangin ahi. A scientific name hi Chloropeta guianensis akitin, South American gam, gammang thuhtah lah lamin aumin ahi. Chujongle India, Sri Lanka le Thailand gamin jong akimun, athingga chu alenin kg 2 a konin kg 5 kikah ho chanin agihin, alumdan jong chu cannonball toh akilouvin ahi. Aga ho chu agot a, akhilhah a, tol ase teng apohkeh jin, agin hat dan chu a miles a sim chanin jong akithong pha jin ahi. Apahcha ho chu akidang dihset kit in, ajeh chu apah chu abah lang ajeh ti hoa pahdoh louvin, aphunga kona chun ahung kehdoh jengin, anam chu jingkal a konin jan chanin akikhel lele jengin ahi. Athingna le aga ho hi dammona jat chomchom, skin disease ahilouleh kisuhkhahna maha jat chomchom ho jennan akineiyin ahi. Hiche thingphung jong hi deforestation le environmental change ho jeh in tulang langa hin akitammo kit tapon ahi. Angana dingin living roots bridge kiti hi gave kit leu hen. Hiche lei hi mihemten thing le thih hoa jong asem hilou, thing junga kona hung khangdoh a hung kisemdoh kum 100 val lam hi ana um a ahitai. The Living Root Bridge kiti hi Meghalaya a um ahin, Khasi le Jaintia tribe hon tulai manchah khetbuh thingkil ahilouleh cement ti ho panglouva ana semdoh u ahi. Hiche lei hi amasapen a chu go a asem uva, hiche chunga chu Indian rubber tree kiti ho khu ajung ho chu agolei asemnau chunga chu ajambitsah kit u ahi. Hitia chu kum 15 a kona 20 chan kah sung ho hi tohkhah lou hela ahin koi uleh, alei chunga ajamsah u thingjung ho chu hung khanglen a, lei lhou tah ahin semdoh ahi. Lei atamjo hi phat asot chanin alui deudeu in, alhoumo deudeu in, ahinlah hiche lei vang hi phat asot chanin akhanglen in alhou deudeu in ahi. Ajeh chu athingjung ho chu khanglen deudeu a, kehbit deudeu tina ahi. Lei abang lai ho chu adan ni in akisemdoh tan, hiche lei gajot pa ding hi adventure khat dan a jong sem thei ahin, scientist ho jeng in jong hiche athil semdoh u hi kidang asa un, apahcha lheh un ahi. Hiche thingphung lei hin climate change le environmental disaster ichan ham jong adou jou a, kum sot tah adai nalai ding ahi. Hijongle tulai khantouna thilsem ho a kon le thingphung ima kihaphuh ti ho a kon a akivendoh lou a ahile, igel sanga bailamcha ahin suhset kit jeng thei u ahi. Ahile tun abanin Delta Free Mining thu a update gabol kit utin. Hiche thu hi ipi dinga avel vel a kahin sei jeng ham itile, khonung le ihin phatchompi diu ahi jeh ahi, mi khat le ni keuseh hilou a, ibon uva iphatchompi cheh diu ti hi akideisah jeh ahi, hung ki update ji ahin, ana hethem utin. Phat masa ina sei uva kona chun registration kibol a mining bol tamtah aumin ahinlah, mining bol jom lou mi tamtah jong aum kit in ahileh, phamo akisa lheh in, phamai akisa mama in, hijeh chun registration bol a mining bol jom talou hon jong gunchu tah a nana bol jom kit diuvin kahin tem kit uve. Ajeh chu hiche Delta Mining kibol hi phat masa lai peh a free mining ana kibol mama Satoshi le Pi coin ho banga aman hung um ding ahin, market a ahung kilaunch a mainnet ahung lhun kah a hi tamtah ikimine doh got joh diu chu nang le kei a dinga hung pha ding ahi. Mining bol ding dan hi hahsa lou hel, nikhat a khatvei bou mining suspend ahi teng, mining button chu naga click ji ding ti bou ahin, minute 2 le 3 khel nasuhlut lou ding tina ahi. Hiche jou teng chule net na on nilhum a na on khovah ding jong ahi deh poi, na on nom a le na on ding, na off nom jongle khoh lou, ima aboina um deh lou ahi. Mi aha tam masanga eiho, eimi sunga mi tamtah in tampipi ikimine doh diu hi hatah a deisah chu ahin, ajeh chu eiho hi anei jou tahtah um jongle alhangpi a neilou genthei ngen, sum le pai hahsa ngen akihi in, hijeh chun napot tho a ahileh free a sum siki jong seng lou hel a, alakh a sim namu jeng theina ahi. Abang chun tonglou a sum muna aumpoi, bailamcha sum mu ding kiti ho hi adu ada ti jong asei aum jinauvin, ahinlah hiche hi akitong lou jong ahipon, akitong ma ti ding ahi. Ajeh chu nikhat a naphat chu khatvei beh naga pehdoh tei ngai ding ahi. Amo a thagum senga tohna ahipoi ti thu bou ahin, naphat vang chu napeh ngai ding ahi. Sei ding tamtah aumin hijongle abanban in aphat dungjuiyin hung ki update na intin, abaipen a achom lama isei nom u chu ahileh, Delta Mining bol nailou hon jong kibol pan loi utin, abolsa aban jom talou hon jong pontho tah in pan la thah kit un lang, coin tampi kimine doh ding ngaito utin, jole market ahung lut teng mi ihin ochat uva, ikisih sang uva, tua hi aphat ahi pehna hi tamtah ikimine doh diu hi kideisah pen u ahi. Abana hi registration bol dan video hin vetsah kit ing kating, hiche dungjuia hi registration chu nana kibol diu hi intin. Amasapen in Play Store a Delta Kim app kiti hi download ding ahin, iOS choi hon jong App Store a direct a na download jeng thei u ahi. Na download chai tengle open le chun hiche interface hi hung um ding ahin, country khu India select in lang, anoiya hi na mobile number najih ding ahi. Najo teng anoiya next step chu click le chun hiti hin refer ID jihna ding hung umdoh intin, hilai a hin screen a kahin vetsah refer ID hi naman ding ahi. Description le comment section a jong kakoi in, nadeina joh joh a kona nalahdoh thei ahi. Aban le anoiya chu namin najih ding, next step na click ding ahi. Tun chea DSMS verification kiti chu click in lang, aban le anoiya get kiti khu na click kit ding ahi. Tun hichea number hung umdoh ho, code ho khu ven lang, MK kiti ajao le hiche chu na select ding, ajao louva ahile khat penpen khu na select jeng thei ahi. Na select chai tengle achunga next step khu click kit le chun hiti hung umdoh intin, tun hiche laiya blue arrow khu click kit in lang, SMS a launch bol le chun direct a SMS a code thot ding khat hi hung umdoh ding, hiche chu na thot pai ding ahi. Na thot chai tengle Delta apps a chun direct a lut kit in lang, anoiya I have sent verification string kiti hi click in lang ngah le chun ama chama verify hung um ding ahi. Verify ahi tengle Delta apps home page a hung lut intin, chulaiya click to mine kitina akang lai hi na click ding, mine chu na click kit ding ahi. Hiche mine na click na hi 24 hours jou le mining hi kinga ding ahin, chuteng na galut kit a mine na thah bol ji ding tina ahi. Hiche abol dan na jui a na boldoh thei lou a boina aum le hichea WhatsApp number a hin na hin text a na hin doh thei u ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun umnom le mangpha.